Pada onna ku bottingnge. Jaji ero na denre ku bottingnge urampai. Makkadaka anre kaminang makaja anrena pappabbottingnge, maseleng tauwe. Maseleng. Jaji witaro na video ka aja lalo tapotong. Apa mappakada-kadaengeng si ka tu. Aja tapotongi Pak di. Talamane ro sambungenna. Tettong. He. Engka nappa nengka ustaz makkada anre kaminang makaja anrena pappabbottingnge, makkadaka, makkadero ri hadese makkada anre kaminang makaja anrena pappabbottingnge onro jana anrena pappabbottingnge, madosaki narekko de to manre. Tappa makkada pengantarae, "Alhamdulillah." Karena dengan limpahan rahmatnya, kita masih diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat yang tidak bisa kita hitung, yang alhamdulillah kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Turut bermajelis. Mudah-mudahan majelis kita pada sore hari ini majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang penuh dengan keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan majelis kita ini termasuk kategori majelis yang pernah Nabi sampaikan, bahwa barang siapa yang berkumpul mendengarkan nasihat-nasihat, ajaran-ajaran yang baik, maka itu lebih mulia daripada salat sunnah selama 100 rakaat. Mudah-mudahan majelis kita ini termasuk kategori itu. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua, sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Sangat betul dan sangat tepat disampaikan oleh ayahanda tadi, gurunda tadi, ayahanda tadi, Doktorandes Haji Andi Kandaco, bahwa semuanya akan ditinggalkan di dunia ini. Sangat betul, tepat sekali. Ini menjadi pembelajaran pada diri kita masing-masing, introspeksi diri kita masing-masing. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, kita sudah masuk di tahun 1444, yang alhamdulillah luar biasa. Kemarin pawai, alhamdulillah, saya cuma pantau melihat dari media sosial, tepatnya di Kabupaten Wajo, di lapangan, masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah, banyak sekali perubahan, khususnya kita yang ada di Kabupaten Wajo. Alhamdulillah, hari ini 10 Muharram. Mohon maaf, ya. Ada yang berpuasa mulai 9, ada 10, ada yang besok 11. Semua masing-masing pendapat, tidak usah diperdebatkan. Adapun yang sanadnya lemah, ya, kita mengerti saja, ndak usah kita salahkan orang. Yang mulai kemarin 9, 10, itu yang alasan adalah yang ditakutkan. Jangan sampai kita mengikuti Yahudi. Itu. Adapun yang 9, 10, dan 11, apa alasannya? Alasannya adalah, jadi yaitu hadis engka maneng tu passabarenna. Ada sebabnya. Aga naseng ulamata, naseng ulamata, penentuan waktu yang kita takutkan. Jangan sampai penentuan waktu tidak tepat. Itulah yang mengadakan 9, 10, dan 11. Tetapi sanadnya lemah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, itu tidak usah kita perdebatkan. Fa engka si makkeda, magani pale iyaro alleppereng Idul Adha na Idul Fitri? Idul Adha ataupun Idul Fitri, kita yang ikut pemerintah, ingat, ulamata pura narampai. Bahkan manessa ko lalenna agamata makkeda, upupanna nakeliru tau mapparentewe putuskangngi wettuewe, utamana iyaro Idul Adha atau Idul Fitri, kita yang mengikut tidak tanggung dosa. Yang menanggung adalah pemerintah kalau dia keliru. Jadi, tidak usah diperdebatkan. Apa ko tuli loki sipangewa, de' nagaga jaji. Semua ulama-ulama hebat semua. Hebat semua. Jadi, tidak mungkin memutuskan hal-hal yang tidak ini, jamaah yang rahmati Allah. Pako sipangewaki, de' gaga jaji. Bahkan engka naseng Nabitta, ko engka tau nabelai yasengnge appangewangeng, ya, nabelai yasengnge appangewangeng, namoni rutuju naseng alena riebburengngi onroang ri wiri-wirinna suruga. Agar apa ko mappangewaki alena cai kala, manessani di. Jato. Pada engka maneng keteringetta. Ya toh? Jadi, iyanaro naseng makkeda perbedaan itu adalah rahmah. Aja mancaji kada perbedaan permusuhan. Jangan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan yang berpuasa, kita yang berpuasa, alhamdulillah tadi saya di Gilireng jam 11, terus sampai di sini matteru kalau Macero. Ke sana, iya. Koro, terus kalau makkutana-kutana pasal bibit ladang. Iya, satu kali berdayunya. Pokokna ye ko lino he, sappami ye mabbarakae. Sappami, dessa naccaki Puang Allah Ta'ala pasogi aleta. Dessa naccaki Puang Allah Ta'ala lellungi jabatangnge. Dessa naccaki Puang Allah Ta'ala lellungi pangkae. Dessa naccaki Puang Allah Ta'ala sidi beneta, dessa naccaki Puang Allah, contoh, dessa naccaki Puang Allah Ta'ala, makkeda sappai anu ye, ibu ye, tapi ingerangi, ingerangi mate. Hati-hati, semua yang dikatakan dan dilakukan dipertanggungjawabkan. Pertanggungjawabkan mana? Itu silakan cari, tapi ngarangi tanggung jawabna. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah tadi, mungkin sebelum jam 2 saya sampai di sana. Nah, jadi lettu kumero, setelah itu kakak Asra ni garo, Asra ni lepana engka masigi kue, onro lepa massempajang Asra, terus lanjut ke sini. Nah, ini harus sebenarnya kembali karena ada acara di Bone. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, sepanjang jalan tadi saya lihat luar biasa. Messu manenni pabbalu sero'e, pabbalu pattapiewe, pabbalu pantengnge, passeringnge, kan? Terutama passero na pattapi. Kamaneng. Turun lalo, ayo lalo. Pabbalu pattapi, passero. Aja na mappangewangi ro. Kalau mana kerja passero aga pa? Ah, lelleng aja mappangewangi. Iya, iyaro, palari ni madecengnge. Makkeda iyaro melli pattapi. Abbettuangenna. Attapi-tapianni sipa majamu iko sidi bola. Attabianni ro sifa majamu. Serani ro sifa majamu, mabbiangi. Serinni ro sifa majamu, mabbiangi. Kembalilah kepada yang baik. Makkoro sitongenna ro jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu, tapi engka si yewe he, napangewangi si tau. Naseng anre gurutta, ada satu pimpinan pondok pesantren makkeda, "Ellingi ulaweng benemu. Kalau bisa." Kalau bisa, aja ni mau sipangewai, makkeda tegi si dalele na riellingi ulaweng. Mega ladde toma haja iyewe. Ko jako je mengkalingi ko aja na jina. Bettuanna aga memang, kemesa hadis Nabitta makkeda, ri uleng Muharram, passukku-sukkui, pagelloiwi abalancangenna lao ri keluargana, utamani ri ko laleng polata, pura de napakasiasiki Puang Allah Ta'ala. Makkoro. Agaro. Makkoro ko. Maka tosi nengka ulaweng pale. Yekko ulaweng, de no jakko-jangi. Nainappa engka to sekke'na. Berarti ipagguru benewe mappataha dui, ipagguru toi, mapparinci, ipagguru toi, pessui sekke'na. Kadama engngerangnge. Naratte 25 gerang ulaweng angke'na, pessui 2,5%. Qad aflaha man zakkaha. Upapaha, upapaha, to ye paccingengngi alena. Salah seddina mappepaccinna, lewa paccing warapara, ya, sekke. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoro sitongenna ro. Jadi janganlah selalu mau berburuk sangka. Tidak ada ketenangan dalam dirimu beribadah kalau tidak mau berburuk sangka. Kada, engka siaga tantangi, makkeda, engka lalo iya ko mengka, makkeda, kemapa aku tu pale? Kaya rodo denre ri hadese makkeda, mappuasa ri lalenna Muharram, yaddampengi dosana sitaung lebe'e nennia yang akan datang. Wah, nakome sika koro naseng. Ko mappa ko tu pale nasa jamana to mappuasa Ramalang? Ka iko mani bawang la tojo. Tappa casi mappuasa Ramalang. Awe. Apa je ko ciaki mengkalinga ajana. Pakessingi bani teppatta. Apa toki ri lebona lino hanya untuk ibadah. Engka mana gurutta. Tidak mungkin gurutta lo salah-salah. Degana napejje nanre, degana sikola nonrong monroi. Toki ri lebona lino hanya untuk semata-mata ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nasaba Puang Allah Ta'ala pura de upancaji jingnge nennia rupa tau sangadinna elomi massompa lao ri aleku. Hanya untuk ibadah, bukan hanya sholat adalah sebagai ibadah. Itulungi padatta rupa tau ibadah, tidak berburuk sangka termasuk ibadah, menerima pendapat termasuk ibadah. Ibadah mana loki lo sapa dalle, dalle halalatta ibadah, yang paling padatta rupa tau masalah ibadah, make buanreki ibadah, make buapa bukaki ibadah, mabu pitung rupa ku bage-bage ibadah. Iya itu nama jam bubu pitung rupa napa mako jakojang. Macalla maneng mani aga bubu pitung rupa awe kasina. Na makessing yanre, maja na kamu cella anre nia. Ya jero lesar na calla na calla, sisenna marenna kayolona nanre bui. Masya Allah. Jamaah yang rahmati Allah. Nasaba tana to, deto natama kategori makkeda, iyaro wajib, harus mamakkoro, muko makkoniro, salah nitu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, toki ri lebona lino hanya untuk semata-mata ibadah. Baik buruknya diri kita tergantung diri kita masing-masing. Maja madecenna aleta tergantung pole ri idi mato. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Maja madecetta idi mato nonroi. Karena Allah sudah memberikan potensi kepada kita. Nalanni Puang Allah Ta'ala akkaleng sibawa pikiran. Idi mani mitai. Idi mani pikiriki. Oh, iya ko makko he majae. Oh, iya ko makko he dosa ulolongengnge. Oh, iya ko makko he deceng he ulolongengnge. Pura ripahangi. Makkeda, oh, anu madeceng ko yewe, anu majae ko inyehe, misalna upega wehe. Tanggung masing-masing, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi orang yang tidak sadar diri, de napegau maneng. Pamagai, makurangi teppe'na, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dia tidak sadar bahwa saya ini diciptakan di dunia ini dalam bentuk sebaik-baiknya. Allah berikan potensi kepada kita, akal dan pikiran, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam bulan Muharram ini, diharangengngi pegau-pegau pangkaukeng maja, lebbi-lebbi pa di luar bulan Muharram, jamaah rahmat Allah. Pamegaiwi parella dongetta, pamegaiwi atobaketta. Parella doangeng ri Puang Allah Ta'ala. Aja gaga dene la doang ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba tamai kategori tau cemme la doang ri Puang Allah Ta'ala, tau sombong. Tegiasa tau sombong, nattuangi alena. Nawata-watangi alena. Ai monasa de wela dua nasa jaji to manu to manu to. Ah, ini termasuk orang yang sombong. Termasuk orang kufur. To de namaraja sukkuru. Pamegaiwi atobaketta lao ri Puang Allah Ta'ala. Tau iye to limegaiwi atobakenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Sikiri-sikiri. Rampena lao ri Puang Allah Ta'ala. Pamegai atobakeng. Sikiri. Parella doangeng. Ya? Lao ri Puang Allah Ta'ala. Toli mabica lilata. Bacai. La ilaha illallah. Aga nasa Puang Allah Ta'ala. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Addampengeng marajaku tawamu, nennia pappenyameng de nagaga paggangkanna tawamu. Sani ri di Ibu Majelis Taklim. Alhamdulillah, syukur. Kalau perlu setiap malam Jumat, yasinaki, buni beppa. Yasinang sama bapak-bapak, yasinang dipimpin mi Pak Ustaz. De maringa masidekkaki. De marigaga ridi Ibu Majelis Taklinge. Misalna, pade ridi ko disengkan di Masjid Raya. Ka biasa tau iyaro lelengi celengang. Ya. Biasa iyaro isedekkai toi. Isedekkai toi, tapi langsung okko kantonna diteppang. Letto iyaro iteppangnge ko anewe. Kada iyaro ko kantong diteppang untukna memang metto kasi alena. Bangsana idi okko ko imata, ya. Boleh. Ko to pura yasina, Ustaz. Ko tarimang kasi, anuku, he, pasidekka ke, ko wedding aja nompo. Wih, tappa denu bawanni. Nasaba, iyaro pale matu ko padang mahsyar, dahsyatnya itu sedekah, di padang mahsyar nanti engka tau naturungi puse, naturimai puse. Engka tallemme gangka uttu, engka tallemme gangka poppang, engka tallemme gangka bebua, engka tallemme gangka kalepa, engka tallemme gangka lo, bahkan engka tappu. Nasaba maga matanna so sijakka mani pole ri uluwe. Turu puse. Tarea, tarea. Engka molli Nabi Adam. Ya Adam, ello tulungengki ku Puang Allah Ta'ala, lewani ressae, makkeda Nabi Adam, pekkogi carana? Meloki melo tulung ku Puang Allah Ta'ala, na iya pura to tappasala siseng. Pura tappasala siseng. Siseng miro ba tappasala. Inilah 10 Muharram, iyana 10 Muharrangnge, akkoni monro. Iwenre derajatna Nabi Adam alaihi salam, nainappa ipasiruntukeng Hawa, jamaah rahmat Allah. Iyanatu barakkana 10 Muharram. Sidakah, sedekah. Jadi, assidekkaki. Igorai si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ello tulungngi kasi ku Puang Allah Ta'ala. Naliwani je ressae, nangkani manya malemma liwani je ressana paressae." Ressae. Maka Nabitta, seddi bawang wedding pada mewaiko. Aga naro? Iyanaritu sidekkamu. Sidekka. Ternyata engka pura ulamata rampei, dan banyak beberapa buku yang kami baca, ternyata ero ko laleng kiburu jamaah yang rahmati oleh Allah, mega tau bora sibora-borana, gora sigora-gorana, elo maga, elo lesu massidekka. Elo lesu massidekka. Jadi ko to massidekka, de manaha nakkeda Puang Allah Ta'ala makkeda, "500 mi tu rupiah utarima." De. Tapi siddi togi seng, dua togi seng. Siddi togi rupiah, dua togi rupiah. Iya, ko mettori ero taikhlaskan. Iyanatu. Aga sitongenna yasengnge ikhlas? Tega yaseng sitongenna ikhlas beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu ipegau'i siddiewe passurona Puang Allah Ta'ala nasaba nyameng. Iyatu yaseng ikhlas. De to makkeda bennengngi je tanniaka anu. Na de mana je ulle murusu imaga ko memaga, berarti tannia ikhlas asenna iyatu. Tannia ikhlas asenna itu. Jadi ibu-ibu, assidekkaki, bapak-bapak makuto, makkeda, "Manengka menaje ustaz toli ibu-ibu e mani gore massidekka." Ibu-ibu e gore massidekka, nasaba ibu-ibu e makkatenni dui, yaitu idi buranewe mappallau maki bawang, engka wasseletta istor maneng ko makkunraie. Makkunraie missengngi cukka pejjena, messu muttamana, dui e, bangkero, tebbangkero'na keluargaewe, makkunraie misseng manengngi, makkoja-koja, temmakkoja-kojanna, makkunraie maneng missengngi. Ko taruntu'i lakkai missengnge tanggung jawab, tapi emi ko taruntu'i lakkai mauddungnge, igore-gore toni bapak e sidekka ko. Silenga tu yasengnge mauddung sibawa makeddi. Yekko makeddi nabberasa, catonga mabberangi, yasengnge makeddi. Yekko mauddung nabbera, nabbera, naikia de napaja toli nakkutanang. Purani yellinga bale de mopa napaja nakkutanang. Bale aga manaha melli, nacappu manaha 100 sebbu macca iye. Bale boluewe bawa 50 sebbu na dua. Na iko mawatang manre. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko bale tasseddi na calalemu mi. Ko loki misalna mabbicara ko sara makro. Tapi de tona makkunrai lo makro, jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini di dalam bulan Muharram ini, tapamegai atau baketta, sidekkata, begitupun di luar bulan Muharram, jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, suro sumanga'na ro, naro masikiri-sikiriki makro. Leto, leja, napa sikarung tu makro? Lai makro modelena. Iye ko to baru-baru si mengkalinga makro modelena ro, desa gaga sakarung si nabututu. Tapi kita paham, makkeda, oh, ada lagi tambahan ilmu seperti ini. Pa biasana tu idi ko mabbaca Yasin mi, matteru-teru mi bawa dibaca. Toh? Matteru-teru mi bawa dibaca. Alena lengka. Jadi ko to baru si mane, na nasa si maga senna. Tapi ko tolo tabbukka yasengnge paddissengeng jamaah rahmati Allah, tamakkadaki alhamdulillah, runtu siki he barakka. Ya kasi runtu ka barakka. Aja na to mabela. Iundanga maccarama ko Samarinda. Pertama-tama ka yewe. Tahun, metal ada nih. 10 tahun yang lalu. Lebih. Karena saya itu terkenalnya seperti ini sudah 10 tahun lebih. Saliweng erenna. Jadi, maderri engkero anak-anak pole ko pesantren biasa lo meka mabbicara, "Pung, pekkogi carana ro, Pung, idi, Pung, natappa bisaki maga senna make." Maka anak, mohon maaf, saya tidak sombong. Terkenal seperti itu tidak semudah membalik telapak tangan. Rasa-rasa pitu. Iya, metaka monro masigi e. Massering-sering. Bisa mana kalau se e? Dessa gaga, de gaga, kalau se tai di biasa ko mapaccing maneng. De menna gaga ko tu makkada, asal engkasi tollepa misalna jamba iyaro tainna se, cappe ko wirinne ro, ada kalau sedar ri laleng ro. Idi siro goso de nengka tu mannoko-noko, de nengka. To ikhlas. Biasa toni ro ko banga lebbi hayya ala falah, keppa. Riolo ramai wettukku sini. Biasa ka iyatu, bunga-bunga ki lo maccarama, yinremmi motorona gurutta. Mobaro motoro. Suzuki Jet cella'e maddumpue. Napake guru agamata riolo ro mai. Pake biasa lettuka ko nabbanue makketobba. Tassiaga lise'na pelloe, urapi mopa iyaro iya riolo ro mai ditedde kapa iyaro kapang 20 sebbu rupiah. Tamatona kelle otti apa namperuka oto 10 roda ko tu sebelum nabbanua. Kodoko-doko nappa jaji surubangnge mabbaju loppo, mammotoro makanca, motoro ringeng, pole otoe makanca pole yase dega, tamaka ko kelle otti. Terlambat Jumat makkeda di panitiawe, magaki na matengnga ladde na idi mai ka dapa-dapaki. Kecelakaan. Iye tona pengurus e wedding mi makkeda, magagani pale tappa motoro mi nakkutanang. De to kan asenna mariga motoro e, awe iye tona macego. Pada to iyaro pangundangnge. Kongka mundang Ibu Imang. Lo mabbarasanji, lo mabbaca doa. Iyarega lo mappakawing. Iyarega molli mangaji. Aja mutappa makkutanangngi. Makkeda aga tola. Mangotoki ga mammotoro. Mana iyaro lo makkutanang? Iya ko mammotoroi, muni pirisi. Awe, justru ko mammotoroi. Jangan, jaga-jaga perasaannya orang. Tersinggung matoki tu kasi. Tapi malari si lo madeceng makkeda mappako memeng kasi idi pammotoro. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di dalam bulan Muharram ini, aja bawa nakkeda, iyemi he puasa sunnata, pajaji he. Tempat biasa le ta puasa Senin Kamis di luar bulan suci Muharram, di luar bulan Muharram. Sidekkata ko mai, aja na uleng Muharram bawang, melliki passero, aja na uleng Muharram bang, melliki pattabi, aja na tatajeng uleng Muharram, Pak, magane ko nanre balao iyaro pattabitta, na tatajeng uleng Muharram, nasalai ko lakkaimu. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di luarnya pun itu silakan jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mudah-mudahan pada bulan Muharram ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli nalakki atugengkengeng, ateppekeng maraja, napede tuli mareppeki lao ri sesena makessiwia, lao ri sese rajana Puang Allah Ta'ala, nato pada salama ri lino, matti ri sori monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Saya memohon maaf. De tu wonro buka puasa bersama, berhubung kami juga harus langsung lagi ke Bone, jamaah rahmatal. Jadi, melo dampenga maraja. Pada onna ku bottingnge. Jaji ero na denre ku bottingnge, urampai. Makkedaka anre kaminang maka ja anrena pappa bottingnge, maseleng tauwe. Maseleng. Jaji, witaro na video ka, aja lalo tapotong. Apa mappakada-kadaengeng si ka tu. Aja tapotongi, Pak Di. Talamane ro sambungenna. Tettong. He. Engka nappa nangka ustaz makkada anre kaminang makaja anrena pappa bottingnge, makkadaka, makkadero ri hadis makkada, anre kaminang makaja anrena pappa bottingnge, onro jana anrena pappa bottingnge, madosaki narekko de to manre. Tappa makkada pengantarae, "Alhamdulillah." Madosaki ko de to manre, makkada ustaz, mappuasaka, kecuali. Kecuali ko to mappuasa, iyanaro ya onna upadangi onna, makkedaka taparejengeng addampeng, aja kammana taberburuk sangka si, makkada magi pa ustaz de nanre, kebetulan mappuasaka kasi. Upadangi denre kasa, oh iya pale pa ustaz. Jaji de to manre, makkada ustaz, de je wanre juku, engka acara. De to wanre acara, engka so. De to wanre so, engka karoppo. De to wanre karoppo, engka we galas. De to winung we apa koro, adde no. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa aga manahana macingka ladde manaha de manaha gananre. Nappi tu mega napalenna punna gau e. Pada tu ero sitongenna ero di punna, tolong ini diubah. Aja gaga ero ko makkada 50 sebbu nasoloreng tauwe. Misalna, idi solo 100 sebbu, nappa nasolorekki 50 sebbu, mannoko-noko, aga ce, iya lena botting solo ka 100 sebbu, iya mappa botting 50 sebbu. Lewat dibake iyaro. Aja. Tidak boleh ki begitu, Bu. Tolong itu diubah. Mulai 10 Muharram tahun ini, ubah seperti itu. Jangan lagi pakai begitu. Akhirnya dena nalo turung. Jangan. Aja. Engka pada tabberang. De namarigaga. De gaga, de to namariga. Na lo memi yella doangeng, lo mi yella doangeng bottingnge, lo mi rasa syukur mi. Ibu di, pakessingi assisompungetta padatta rupa tau. Jangan hanya karena masalah sedikit, lo sisiki sisala-sala. Lo siki de to siwada. Jangan. Anasa Nabitta, "La yadkhulul jannata qati'u," de nattama suruga to ye pappettung assisompungenna padanna rupa tau. Duriba alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Dega engkana lapong siddi rupa tau narekko salah siddinna masolang. Assisompungenna gi lao ri Puang Allah Taala, yarega assisompungenna padanna rupa tau. Iya ko majai tau wekko idi aja ni wala ja. Nasaba ko majai tau wekko idi nidi lotto maja, berarti pada-pada matoki maja. Jangan. Appunna iyaro simanna Nabitta hilma, nyamekki ninnawa. Nyamekki ninnawa. Iya ko dene wadaki tau idi mewadai. Iya ko nacarita jaki tau carita decengi. Iyaro bawang. Najariki tauwe walai deceng. Dene wadaki te idi mewadai. Camma cawaiki, idi macawai. Nitaki nini, tekkai koro babangnge. Kada assalamualaikum. Iya ko mede maboko, mede macei, bacangani, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Matojo ati. Pada mato itu kongka to maccarama, makkada, "Wah, abole no gaje missengi, mate, wah, pada iyaro mohon maaf ini." Ko carana sama maccarama nasa na depa gaga benena, na depa nole maga, maga. Aja tona pale murampe amatengengnge apa depa nang kamu mate. Betul tidak? Betul tak? Terkena secara nasa. Aga pale tujuanna to massikola, ko mappakko tu belajarna. Aga tujuanna makkuliah to wede ko jurusan asia, jurusan keluarga. Ya, supaya nissengngi. Awe, ibarat tu ni madissengengngi. Aga nasa iyaro. Engka lalo ye. Kebetulan waktu itu saya di ATM. Tambai sih. Di ATM. Tappa engka iyaro anggota mato kapang asenna ro, anggota ji asenna nero. Magaga motu nasa jadwal Ustaz, makkadaka, "Alhamdulillah, lancar nasa cara mabotting ya ka, alhamdulillah." Nasa aidena barakka, Pak, depa mo abbene maggiling makkada, "He, pakessing-pakessingi kong kamu pau." Aga yaseng de nabbarakka? Masalah abbarakka ke urusanna Puang Allah Ta'ala. Bukan urusan manusia. Kita hanya berfastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Sampaikanlah ayat walaupun cuma satu ayat, sampaikanlah kebaikan walaupun satu ayat. Awe. Benne tania ATM lo wewe sinjaguru. Mainang ka iyaro makkeda, wah, aga nasa di, nasa na bene, aga nissengi maga, maga. Aja tona pale mucarita pasal nama tengengnge. Maka nengka yana, "Kabura maqtan indallahi an taquluna ma la taf'alun." Bettuanganna iyaro alena caccaladde isi dewe pangkaukeng, nalena pegau. Iyaro namassu. Na pura matokka makkutana ko ulama, aja na akko na Ka'bae we. Menre ma umroh. Muangnga ko Ka'bae. We, Puang Allah Ta'ala, dampengengka Puang Allah Ta'ala, cauna kasi Puang Allah Ta'ala, toli buli Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, toli maccarama kasi de Puang abbene, Puang, addampengengka Puang. Iya bale Puang, kanu masalah kasi Puang, tapakurangi tawe molli ka maccarama botting Puang. Apa kabar demi Allah iye? Mappuasa kahe. Sisenna lisu ka, pede makencang mi te mangolli. Gini na pe mappalo, "Alhamdulillah, Puang, berarti aku sudah menemukan jawabanmu, ya Allah." Engka si ulamata pole. Ko Wajo, salah satu ulama kita waktu itu. Isseng alena tu. Ini gara siapa? Utanya-tanya, maga ya, sah, tidak ada masalah. Iya mi bermasalah, yekko maccarame tau, na tau makkada, "Poi, aga tuo, aga mate, pole no gaje missengi paccallangi, sekki paccallala lekki buru, maga, maga, ibanti tau, iputara tau, itunu tau, ere yaga tau, bangsani, ena naseng Puang Allah Ta'ala, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim." To bangsana iyewe he, ipabuta mettoni mata pakkitana, mata parengkalingana, mata atinna, paccallammani bawa tawana to bangsana iyewe. Makkada de mateppe engka yaseng paccalla, ko de mateppe yaseng ka paccalla, coba-coba ni mate. Paccueni HP-mu, elli memenno kuota 66 giga. Aktifka memenni WA-mu. Ko tamani laleng kiburu, na degaga masalah, dega paccalla, buno status koro yawa. Aman dibawa. Tau matojoe, tau matojoe makkoro. Jamaah rahmati Allah, terima kasih atas segala perhatian. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.